Mbola faly magnano akory alantsika jiaby avagnaby magnaraka tranatrana ty vidéo zay fampizarantsika ny kely mba fantatra ty. Niany zay za ty pody am'le courant point de presse nataony président colonel à la suite ny rencontre zay nataony niaraka tamireo Masovoy zay miasa sy mony ny toetra amitsika agny. Misy raha intéressant tsara raha koragnao agnatin'izao président fa misy koa zegny raha mampiaya zay. Depuis zao zegny zay commence agnatin'ny doute am'le hoe atsika ty ma zegny agnano rupture marigny sa sarisarina rupture. Atsika ty ve zegny tegna amaly ny etetam-bahoaka marigny sa sarisariny solution zegny hoe entre guillemets amaligna ny etetam-bahoaka. Tianay mazava raha zegny. Tianay mazava raha zegny misy afanay mangala position hoe am'le hoe magnavaka ny vary sy ny tsy varivary. Na ino za matonga za mivolagna zegny tsotra fogna. Lasa hoe problème ny Antananarivo no prioritaire toy zay hoe problème ny Madagasikara. Zegny ny fahitavanay izy hatreto. Problème ny Antananarivo no lasa prioritaire noho ny problème Madagasikara. Kanefa ity tologno ty tsao atsika manko malaky magnadigna. Ity tologno ty ko mbola misy tribu zay nanagna perte, lourde perte tamty fitolomagna ty dia ny faritanan Tsiranana fa indrindrandrindra la ville de Diego Sierres. Misy jeune efatra naty vonegna agnatin'izay. Ary raha nangatandreo jeune bro mazava be raha nangatandreo fa tsisy hoe ambiguïté agnatin'izay. Pendant ro jeune bo maty, pendant ro miady, ny député Tangatananarivo tany mbola miady hoe amaky 13 mai hoe ndao tandrignesatsika ny feom-bahoaka. Maro député nivolagna zegny, misy ino izy ty vidéo atsika zahavigna agny. Hoe sokafy ny 13 mai de hoenoy. Non! Tam'izay zay efa nivolagna hoe tsy fagnabiavagna 13 mai agny no hoe no tsy ahaizan'ny président ex-président Rajoelina raha tadiavim-bahoaka fôtony zay ta Diego tagny efa nigoma zo. Efa nagnambara hoe ty raha tadiavinay. Ary io tsy Diego zaraiky nagnano zay. Nagnano Majenga, nagnano Tamatave, nagnano Fianarantsoa, nagnano Tuléar. Eto zegny agnatin'le raha koragninao zegny certes efa tsara zegny agnatin'le solution hoe amezagna dépannage na ino izy ty machine ny rabe io mba azahoantsika le ataontsika hoe 20 mégawatts tout ça. C'est bien. Mais ça c'est pour olo araiky tokana agny Antananarivo. Donc atsika zegny ko tsy miala am'zegny schéma toujours est-il que raha jiaby zegny problème au Madagascar c'est uniquement problème n'Antananarivo. On va pas s'en sortir. On va pas s'en sortir. Parce que io no mahatonga olo jiaby mitsangana miady hoe aloha am'izay koa mazehy ty mba tandrignesagna. Satria nagnino raha koragnao agnatin'izao hoe miverigna atsika agnatin'ny hoe safiditsika volainao ny miverigna amin'ny resaka hoe constitution. Oh! Zegny tsy safiditsika. Azafady tsy safiditsika zegny. Tsara raha mazava. Ny safidiny de tam raha nivolagnareo taminay anareo tary tampalena Ambotsirotro. Io raha namatotra atsika io hoe ravagna ty mijanogno ny constitution 4e république de rava daholo ny institution. Zegny ny safidinay zay. Fa tsy safidinay agnampody amin'ny constitution zay aviany président io HCC io olo nagnanaovana investiture io. Iro jiaby sy ny namany io no mahatonga ty firenenantsika ty karaha ty. Karakory moa mbola agnampodiananao atsika agnatin'izegny. Azafady tompoko. Iro Antananarivo agny koa mitady zegny, iro tompony no mifidy zegny. Malalaka ro am'zegny choix zegny hoe tsy magnino fa zay ty pody am'ty raha ty anjarandreo tompony agny magnano zegny. Fa aza atao hoe safiditsika. Ny safidinay de mazava. Oui, ambilay am'izay zo ty tsika agnomagna rafitry agnanaovagna référendum ndray tsy référendum fa référendum na choix zegny fotony référendum matetika ataontsika hoe initiative. C'est un choix hoe ireto misy ino izy ty proposition de constitution maromaro de anjaranareo vahoaka mifidy. Zegny ny safidinay. Alolo le raha mazava tsara beka. Fotony misy député baka sasany agny hoe zegny hoe ambilay reo hiasa, zegny hoe sy ny karazany nagnano any nareo teo hoe. Nagnano nareo tamin'ny tsika jiaby sy ny namany tsy fa marigna zegny. Ino résultat nazonareo? Zéro boribory.
fa noho ny zanakane tagny nihetsiky nagnano zegny effort nataondreo io natonga raha jiaby amin'iny bascule io ndreny any zao ty zay fa impiry zay mangataka aminao monsieur le président oui décret magnadoso reo gouverneur bro décret mivolagna fa reo tokony fa mandeha ny rabe amin'ny justice satria ny zanakane ma tsy zegny akory aby zegny atsika za magnaraha karaha io zala atsika za magnaraha karaha io atsika za magnaraha karaha io zalahy anjary fankaratsy eto atsika sérieux zegny anjary fankaratsy eto atsika satria nagnino hoe raha hafa raha tokony takiny agny raha hafa raha sinamany de contraire an'izay ndraiky hoe tsy magnino fa hoe mipody amin'ny ordre constitutionnel azo mambolagna fa zegny raha takiny azy azovy ny volagna fa hoe mipody amin'ny ordre constitutionnel io no raha nitakiny azovy député azovy ny volagna zegny ireo koa tsy mahay raha nitakiny iraha reo mandeha mipody ary amin'ny Diego 13 mai ary atao ama daholo reo mandeha ary de vao reo tsy haika bo ndraiky vahoaka magnambara izy amindreo hoe ino marigny maraha tadiavinareo ty anao jabakandreo ajabajabakandreo anao fotony reo zao fa magnano karaha ty raha tsy vitandreo tagnatin'ny fotoagna arabe ta sinna masina reo zao mijapy train magnano zay hoe yafa tsy maintsy raha va daholo agny io de mijanogno le constitution de ino raha atao monsieur le président raha atao telo forangatagna atao président telo vonalohany charte de la transition io charte io no ifamiezatsika jiaby entre guillemets c'est la constitution entre guillemets no mandritra ny 2 ans io ifandaminatsika charte de la transition 2 pacte de responsabilité de la transition io faroe io zany hoe agnivon'ny région jiaby agny tokony misy pacte de responsabilité mipetraka zay mifagnaraka amin'ity charte ty fahatelo plan d'urgence économique et social régional io raha telo zegny fa raha tadiavina atsika tsy mila mangataka hoe ataovany CST sy ny fotaka misasany koa ya andrasa place zay tsy mila zegny raha telo zegny fitadiavinay baka afagna mirindra amin'ny hoe fagnovoagna rafitra zegny finalité ny raha tadiavina zegny raha telo zegny tadiavina monsieur le président ka agnatin'ny raha telo zegny fotony anao zao appréciendreo hoe mandeha mitomagny amreto ino mpamatsy vote atsika managna ressources naturelles stratégiques anao mizava nomaly zao afaka omaly tamin'ny Facebook misy olo mivolagna hoe misy amin'ny faritrinay amin'ny ambilobe agny zao mangady reo 1 mètre reo fa mahazo volamena tsy mboagna reo olo bro kanefa ndraiky mbola misy société ao afaka mangala zegny fo azova andeha gneky raha karaha zegny azovy andeha gneky raha karaha zegny amizao ty hoe anareo vahoaka tsy mahaso ary ndraiky mbola mitoriny fo zay tsy nangataka nateraka tamin'ny faritany nantsiranagna zagnahary nagnapetraka zay hetagny dikan'zay raha jiaby agnatin'ny tanànanay ao tokony zay akeniko voalohany mizoira izy alohany zay mandrasa izy amin'olo tsara koragna mazava fotony raha ty fa komanso ho avy sadasada manko raha amin'ny tanànanay zay tsy nangataka tamin'ny zagnahary nagnamia zay anareo olo aby te mipetraka amin'ty toeragna ty raha misy aminareo ao ke nagnino zay zegny tsy mihinagna aminany fa ny olo hafa agny profita aminazy ka sinamany fa atsika za magnano karaha io zazy fotony mivolagna fa zay zegny bado zay ao zay tsisy jery zegny tsisy tsaiky ao mba mahay raha sinamany aza atao karaha zegny kosa atsika kosa mba tokony fagnaje atsika kosa mba tokony fagnampy ampitandregny zay raha tsy d'accord zay tsy d'accord zay tsy mandeha miady raha an-tanànan'olo fa ny raha an-tanànanay ambila zay tompony isitrika izy akendriky baka io zay koa mahavita magnampy ny hafa fotony samby malagasy amindray tsika agnatin'izay mpihavanagna atsika jirana atsika agnatin'izay de mifamprofita agnatin'le raha atsika fa kofa raha amin'ny tanànanay ke zay igny zegny dagnaka be io fa tsy magnino fa izy ty fa misy fandaminagna zegny hoe agnanaovagna azafady zegny tompoko ao agnanaovagna azafady ifonagna zegny itanagna vitanareo jiaby agny zegny fa io fita agnatin'ny tsotapolo taogno problème maventy amitsika de io raha io ihany zany hoe tsisy égalité de chance tsisy zegny ny mahazo ny maty fo maty
mandeha zao ny ino na concours na nino sy ny karazany regny maro ahitantsika agnatin'izay ny kolokolona fa tsy volana agnatin'izay raha ne raviravegna azo mazo tombotsoa aminany tsy zay tombo tanao zay zala i président colonel zay tsy d'accord zay tsy d'accord amizay na nino raha courant zay tsy d'accord amizay fa mbila zakane zay tompona keniky tantagna izy baka vo zay koa izy misy tompona agnatin'ny raha io zay mivolagna amin'ny namanay amitsika samy malagasy hoe aloko iaraka inana aminay io aminay tsika mandefa izy amtany hafa agny fagnovagna rafitra raha tadiavinay zay tsy mitsakaroka raha maro zay mila fagnovagna rafitra ke izy zegny fagnovagna rafitra zegny defa miainga atreto zany hoe agnatin'ny charte de la transition apetraha amizay hoe gouvernance par province ou na par région andaminatsika raha jiaby agny atsika miainga le tanatsika mandamy tokony zegny fa io constitution niany io tsy hoe nifagnaraty io mihitsy tsy nifagnaratsika io mihitsy natonga problème amitsika jiaby zao le raha zegny nivolagnareo resy latrany nareo tamin'ny kapisaty to tamin'ny raha zegny tamin'ny voalohany discours nareo fa maro olo magnodikodigny lohanareo ro ao Antananarivo ao zay ro tsara hita avy tahereo tamin'ny tologno avandreo ro naty tagny zanakandreo ro naty tagny naratra tagny agnanovagna azafady tompoko ifonagna zala ifonagna fa à un moment donné la récréation c'est terminé fini la récréation fotony atsika zao zegny lasa hoe savoritika daholo neny olo ino marigny maraty raha niadivatsika karaha zao mbola maro agnatin'ny olo agny za mivolagna ny système rajoena ty mbola tsy maty mbola maro ary zay matonga reo mirearea tokony ino raha mbola iambesagna agnadisogna regny olo raha jiaby zegny agnanovagna raha jiaby mbola ino raha iambesagna directeur en secret ny zany regny premier ministre tsaizy ino raha vitany tao ino raha nataony tao ino zao raha mbola iambesagna hoe tsy agnapitilignina izy tout de suite izy koa fa tsy vitany tsy mahita olo anareo nommé zaho directeur en secret ny idrotra Madagasikara any zagnano zay tsy magnino zegny tsika aza magnaraha karaha io zala atsika aza magnaraha karaha io fa tsy maintsy ampiakarigny feo ry havako aby fotony 5 fa mare loatra io amin'ny université io impiry zay mivolagna fa misy alokon'olo université nantsiranagna ino raha mbola iambesagna tsy agnanovagna enquête agnatin'izay ino raha mbola tokony iambesagna tsy agnanovagna hoe ino fandehany raha zay sy ny namany fa nareo raha masitra nareo agny Antananarivo problème Antananarivo tsy anareo zaraiky nagnano tologno ty tsy anareo zaraiky nagnano tologno ary izy koa nareo edy tsy haiko karaha koa ny afarany tologno ty fa mba asiava considération koa zay fa indrindrandrindra ro zandry nagnano nitariky zao tao niaraka tamin'ireo vahoaka tagny asiava considération zala fa atsika aza magnaraha karaha io aza tsika aza mifagnano raha karaha io fa manjary tsy afabelogno etatsika ke ampodiko ndray mandeha message naka raha telo angatagna aminao président raha telo voalohany charte de la transition zay ifamiezatsika amin'ny hoe karakory itondrasantsika ty firenena ty mandritry ny transition io ifagnarahantsika io nataontsika hoe entre guillemets constitution ifagnarahantsika hoe ino aby ny raha ifagnarahantsika agnatin'izay faharoe ny pacte de responsabilité zany hoe zegny olo namezagna andraikitra jiaby agnatin'ny raha de agnaja ity charte ty io le pacte de responsabilité de la transition de fahatelo amizay ny plan d'urgence économique et sociale de la transition raha telo zegny forangatagna kendriky mipetraka zegny dia ataontsika izy gouvernance par provinciale ou régionale dia afatsika mifanarabe amin'izay tsy mila manangana atsika conseil national hoe CST karaha tamin'ny 2009 nininy atsika tsy mila magnano zay rien que ça atsika afaka amizay hoe nifagnaraka olo jiaby mazava ny règle de jeu milanigny olo jiaby mandeha miasany mianatra dia ireo raha telo ifamezatsika amizay zegny foratadiaviny sy takigny monsieur le président fa izy koa tsika mbola hoe ipody amin'ny raha fasadasada karaha ty agnanovagna azafady zany fa tsika eto hosahiragna eto atsika président hosahiragna eto atsika ke mangala ono président aleva en considération raha volagnay président azafady aleva en considération raha volagnay fa zay raha mivolagna zay mba miobserver mba nikiloloban zay io président mba nikiloloban zay mba afaka mandiniky matakatra hoe 2+2 égale 4 1 + 1 égale 2 mba matakatra zegny kosa zay
ke zegny koragna ataotsika am raha ty baka andaminagna izy ty metragna hoe ino marigny zegny raha tiantsika iaviagna amty raha ty ke vognona atsika ary tologno tsy endriky vita ny tologno ary tanky tsy avy am'le tanjony tratrary igny zegny atsika mbola eto fa mety maro fo forme isy manifestentsika agnatiny tsy voatery ejotsoana be tsika fa il faut que atsika rester vigilant agnatin'le raha fa ressource naturelle stratégique anagnatsika ao dia mahampy ivilomatsika satria sitrak'Andriamanitra ho atsika io tsy nangataka atsika tany fa izy mihitsy no nagnametsika zo dikan'zegny raha ka namenatsika namezany atsika tamin'ny haky dia atsika kendriky tompony atsika miprofity ary atsika amizay mikoragna am'le olo vognono iara-iasa amitsika ivangarahantsika na sy ny karazany atsika zegny tompony anao mizaza io anao mitandregny za io atsika jiaby io ny vahoaka malagasy jiaby tompony izy fa tsara zegny misy fifangajagna amin'atsika samby atsika io firangatagna fifangajagna sy fifampitandregnesagna ke tsaratsara atsika jiaby de veloma madinidiniky velome